Yeni bir video ile karşınızdayım. Bundan önce bir video geldi. Onu yanlışlıkla geri attım. Yani o yüzden hiç kusuruma hiçbir şey demeyin. Gençler, ben bu oyunda biraz daha iyileştim yani. O yüzden bakın gençler, buraya kadar geldim. Gençler ya, bu videoların çıkmasından nefret edeceğim. Gençler, PlayStation falan galiba 200 liraya satıyorlar. Çok basit bence. Gençler, perfect oldu. Hopla. Gençler ya. Şöyle gençler. Şöyle gençler. Bir de şunu yaptık. Gençler, boya bir yapabiliyoruz herhalde. Perfect. Ve boya. Ve boya. Ve gençler, gördüğünüz gibi bu böyle oynanıyor. Gençler, böyle hadi oynayın. Bitti. Gençler, yetişemedik. Gençler, hop şöyle gideceğiz. Şöyle git. Gençler, ben geçebilirsem şuradan. Gençler, yetişemedim. Gençler, evet. Şimdi şöyle ya gençler, yapamıyorum ben buraya. Bu gençler. Gençler. Evet. Şöyle gençler. O kadar mıydı yani? Gençler. Bunu. Gençler, olmuyor işte. Perfect değil. Gençler, ben bir şey deniyorum. Gençler, yapamadım. Şöyle. Ya orada nasıl dayamam? Gençler, hile yok mu, var mı? Söyleyin bana. Gençler, gençler, yetişemedik. Gençler, galiba anladınız bu videoyu. Evet.
dakika durdurmam lazım videoyu. Gençler tamam. Geldim. Kapı açılma sesi duydum sanki. Hop gençler şöyle gidiyoruz. Bak şöyle hoppala. Gençler galiba anladınız bunun mantığını. Ben videoyu bitiriyorum. Hepinizi seviyorum ve